pagi. Pagi. Apa benar ini dengan Mbak Diana? Benar. Nah, perkenalkan saya perawat Anif yang berjaga pada siang hari ini. Nah, di sini saya akan melakukan tindakan latihan nafas dalam dan melatih untuk batuk efektif. Kemarin kan Mbak Diana kan batuk nggak bisa keluar dahaknya kan ya Mbak? Iya. Nah, di sini saya akan ajarkan batuk efektif. Untuk prosedurnya saya nanti bantu untuk Mbak Diana duduk, bisa kan Mbak? Iya, Bu. Nah, dan saya latih untuk nafas dalam. Iya. Untuk waktunya sekitar 5-10 menit. Apakah Mbak Diana bersedia? Iya. Ya. Untuk itu saya akan cuci tangan dulu ya Mbak. Iya. Saya bantu untuk duduk ya Mbak. Misi. Pertama saya akan melatih nafas dalam. Yuk, Mbak Diana bisa membuka maskernya? Ya. Iya. Nah, prosedurnya cukup tarik nafas, Iya. kemudian buang melalui mulut dengan perlahan. Iya. Nanti tahan nafas 3 hitungan, terus hembuskan, gitu aja Mbak. Nafas dalam. Nah, saya ajari dulu ya Mbak. Iya. Mbak Diana juga bisa mengikuti sekalian. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Nah, Mbak Diana bisa sendiri. Ya. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Nah, ini saya lanjut untuk batuk efektif, untuk mengeluarkan dahaknya Mbak Diana ya. Iya. Nanti tarik nafas dalam hitungan ketiga, 1, 2, 3, lalu dibatukin gitu. Gitu. Saya tampuk di sini ya nanti. Iya. Nah, tapi Kak, saya tarik nafas, 1, 2, 3, batukkan Mbak. Ya. Tarik nafas lagi, 1, 2, 3. Bisa keluar ya Mbak dahaknya ya Mbak ya. Iya. Nah, sudah Mbak, itu tadi tindakan latihan nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sengkrat atau dahak yang ada di dalam Mbak. Nah, Mbak Diana bisa memakai maskernya lagi. Nah, saya bantu untuk duduk kembali ya Mbak. Iya. Tindakan latihan nafas dalam dan batuk efektif ini dapat dilakukan di rumah ya Mbak. Nanti kalau Mbak Diana merasa batuk tapi dahaknya nggak keluar, bisa melakukan tindakan ini. Bisa kan Mbak? Ya. Tak evaluasinya gini Mbak. Tadi kan Mbak Diana kan batuk dan belum sekretnya nggak pernah keluar dahak itu loh Mbak. Nah sekarang gimana Mbak? Apakah dahaknya bisa keluar dan
merasa lebih lega gitu? Ya lebih nyaman. Oh iya. Oke, kalau gitu saya permisi dulu, nanti saya akan melakukan tindakan keperawatan lagi sekitar 2 jam lagi ya Mbak. Iya. Nah, kalau gitu terima kasih ya Mbak. Iya. Permisi.